subscribe dan like, dan abis itu pantengin terus. Dadah! Sih, kalau kita jatuh cinta dengan sahabat kita sendiri. Dan ini dia kisahnya untuk kita semua. Hai, kenalin, aku Amel, gadis berusia 21 tahun. Kuliah semester akhir di salah satu perguruan tinggi negeri yang ada di kota Makassar. Kali ini, saya mau berbagi tentang keresahan hati yang akhir-akhir ini mengganggu pikiran saya. Dan mungkin ini bukan cuma saya yang alami. Kalian pernah gak sih jatuh cinta sama sahabat kalian sendiri? Persahabatan yang udah bertahun-tahun kalian jalani, tapi ternyata makin kesini, perasaan suka layaknya perasaan seorang pria ke wanita, ataupun sebaliknya mulai muncul. Awalnya saya gak yakin perasaan saya ke dia adalah perasaan suka lebih dari seorang teman. Tapi ada beberapa momen ketika dia dekat dengan yang lain, saya marah. Saya kesal. Mungkin ini yang disebut dengan perasaan cemburu. Tapi masa iya, saya suka sama sahabat saya sendiri? Pertanyaan itu sering menjadi perdebatan dalam diri saya sendiri. Rasanya pengen banget teriak di depan dia. Aku suka sama kamu. Berhenti merhatiin cewek lain. Aku gak suka. Tapi menurut kalian, dia bakal marah gak sih? Atau dia bakal menghindar setelah dia tahu kalau ternyata perasaan aku ke dia itu bukan sekedar sahabat lagi. Ini bukan kali pertama aku sahabatan sama cowok. Aku juga punya sahabat cowok yang lain, dan menurutku pantang rasanya untuk suka sama sahabat sendiri. Tapi benar kata orang-orang, kalau kita gak bisa ngatur perasaan kita untuk tidak jatuh cinta ke seseorang, perasaan itu ngalir gitu aja. Tahu-taunya malah stuck ke sahabat sendiri. Ada banyak hal yang aku takutkan kalau sampai dia tahu perasaan aku ke dia ternyata lebih dari seorang sahabat. Aku takut persahabatan aku yang udah 7 tahun bakalan hancur. Aku takut dia bakalan anggap aku cewek aneh yang jatuh cinta sama sahabat sendiri. Aku takut dia pergi dan masih banyak hal lagi yang aku takutkan. Tapi gimana kalau ternyata dia juga suka sama aku? Ngarep. Dulu dia pernah bilang bakal jagain aku. Dia juga pernah bilang kalau dia gak suka kalau aku disakitin sama pacar-pacar aku sebelumnya. Apa semua cowok kalau sahabatan sama cewek emang kayak gitu ya? Gak pengen sahabatnya disakitin sama orang lain. Ya iyalah, aku juga gak mau kali kalau dia disakitin sama cewek lain. Dasar akunya aja yang kebaperan. Ya Tuhan, rasanya aku gak siap kalau suatu hari nanti dia bakal jatuh cinta dengan wanita lain. Bayangin aja aku udah sakit banget. Apalagi kalau sampai benar-benar kejadian. Apa aku harus menjauh dari dia biar perasaan suka aku hilang? Atau aku belajar untuk jatuh cinta ke seseorang selain dia? Tapi aku takut
nanti malah terkesan jadiin orang lain pelampiasan. Ini gak bener. Aku harus gimana coba? Kalau kalian ada di posisi aku, kalian bakalan ngapain? Aku butuh saran dari kalian. Terima kasih ya udah dengerin kisah aku. Senang rasanya bisa berbagi dengan kalian. Terima kasih juga untuk Kak Ria yang udah bacain kisah aku. Salam kenal dari aku, Amel. Itu dia salah satu kiriman tulisan dari Amel. Senang rasanya bisa bacain isi hatinya. Emang sih, jatuh cinta sama sahabat sendiri rasanya gak enak banget. Kalau aku jadi Amel, mungkin aku bakal bilang langsung kalau aku suka sama kamu. Aku bukan tipikal orang yang bisa menahan rasa soalnya. Toh kalau dia gak suka aku bakalan minta dia untuk bantu aku pelan-pelan hilangkan perasaan suka ini. Tanpa harus menjauh ataupun berubah. Mel, kalau kamu udah akrab banget, apalagi udah sahabatan sampai 7 tahun, aku yakin banyak hal konyol yang kamu dan dia udah lalui. Pura-pura bego aja kalau kamu ditolak. Anggap itu sebagai hal lucu dalam persahabatan, walaupun kita tahu ya, perasaan gak bisa dijadiin hal bercandaan. Tapi kali ini aja, biar perasaan kamu juga lega, karena udah ungkapin rasa. Dan persahabatan kamu juga tetap terselamatkan. Selamat malam Desember. Entah mengapa, hari ini saya tiba-tiba merindukan ia. Seseorang yang pernah aku perjuangkan hatinya, namun tak pernah dianggap. Apa kabar ia hari ini? Semoga kebahagiaan selalu menghampiri hari-hari yang ia lalui. Oh iya, ini aku, seseorang yang pernah begitu bahagia hanya dengan melihat senyum merekah indah di bibir manisnya. Seseorang yang pernah memutuskan untuk memperjuangkan ketika ia sedang memperjuangkan hati yang lain. Rasanya masih begitu jelas betapa ia pernah menjadi alasan terbesar dari semua hal yang aku lakukan. Betapa aku pernah mengabaikan seluruh rasa hanya agar ia bisa menoleh sedikit ke arahku. Ya, aku pernah berjuang, sebenar-benarnya berjuang dan berusaha agar aku bisa mendapatkan hatinya. Tapi sepertinya semesta tidak berpihak kepadaku. Jangankan untuk mendapatkan hatinya, ia bahkan tak pernah menganggap hadirku di hidupnya. Tahu nggak? Aku bahkan hampir kehilangan diriku sendiri demi menjadi seseorang yang ia inginkan. Jujur, aku kadang sedikit lelah. Aku lelah selalu berlari untuk menggapai ia yang bahkan tak pernah bisa aku dapatkan. Hingga pada akhirnya, ketika aku sedang berusaha keras mendapatkan hatinya, ia pergi bersama seseorang yang lain, tanpa sepatah kata.
tanpa pernah menanyakan bagaimana keadaanku setelah diabaikannya dengan begitu kejam. Ia pergi tanpa meninggalkan jejak untuk tetap kukejar. Dan lagi-lagi aku kalah dengan keadaan. Andai melupakan itu mudah, mungkin aku tak akan sesakit ini dalam perjalanan melupakannya. Desember, kali ini saja, aku hanya ingin sembuh seutuhnya dari luka-luka masa lalu. Mari berdamai di Desember selanjutnya. Teruntuk diriku, terima kasih karena tetap kuat di tahun ini dan tahun-tahun sebelumnya. Tahun ini sungguh luar biasa. Bahagianya nggak tanggung-tanggung. Banyak orang-orang baik yang dikirim Tuhan untuk kita. Banyak senyum tulus merekah indah, menghiasi hari-hari yang kita lalui. Tapi tahun ini cobaannya juga nggak main-main. Maafkan aku yang kadang selalu mengabaikanmu, yang selalu mementingkan kebahagiaan orang lain daripada kebahagiaan untuk diri sendiri. Maafkan aku yang kadang melupakan keadaan hatimu, yang semakin hari semakin lelah, karena terlalu egois mengejar sesuatu yang tak pasti. Terima kasih telah bertahan hingga sejauh ini. Terima kasih karena telah berhasil melewati berbagai macam rintangan yang ada. Terima kasih sudah mau menjadi diri sendiri meski tertatih. Terima kasih sudah mau berdamai dengan keadaan. Dan terima kasih untuk tetap bertahan ketika dunia benar-benar tidak sepaham. Kamu hebat. Tetaplah kuat. Tetaplah saling menggenggam sampai kapanpun. Aku mencintaimu.